Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanc riu da re. Asai September tarik 13, kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, September tarik 12. Imphal khou curfew lou guang kanmei September tarik 12 nungc rui 23 tangc kan the. Kumna curfew hei rui kalulung khou mansei azuh khang kungmei tiilou kan the. Curfew hei rui kadai swna tingmik tingmik khang phitu bammei nunc khang kung ranmei tiilou kan the. Imphal West khatni Imphal East khou nchamna nunc rui protest ranna tatkei kanmei tang state government rui curfew tei lou kan tuang e. Curfew lou bammei hei rui public transportation guay nthak kan the, khatni commercial gari akhatna sini bazar khou how kan mak khe. Mbuna kaithian guay mbang kanmei rui bazar khou lungc bammei nunc khang kungmei azuh tiilou kan the. Mi da khou curfew hei rui kakun kakuai khou lan bammei dukan nunc khou puatman mpeyna kungc ku kan e. Dukan asa khou tiilou kg khou 600 tii bammei tei 700 ku kan e. Ganam rui 710 tii bammei khou rui 740 ku tangc kan e. Kumna tumei thau mustard oil litre khou 170 tii bammei nunc tei 180 ku tangc kan e. Curfew lungc khou government office lan gei kan e tiki office guang kumei mpeyna raw kan e. Hospital nunc khou ni ravzauhmei mansei mpeyna raw kan e. Khatni medical supplies guay hei curfew rui kaganv chana phungc guang kan mak khe twna cham tei rui sa kan e. Kangpokpi, September tarik 12. Central Reserve Police Force personnel nunc Laimatong Thangbu khou bammei ta nzangc khou naimei numei phuam rui khwang e twna lwmsimei nunc rui September tarik 8 nungc tingzin khwang 5 le khwang 6 kakhou attack sw kanmei ta Committee on Tribal Unity, Sadar Hills, Kangpokpi rui condemn sw kan the. Mi tuang attack hei ntaimei nummei nunc rui plan swna attack sw kan tuang de twna COTU rui sa kan e. COTU tuang statement khou tei Meitei community khou ideologies kalang kanei pat bam the, ntai khou Independent Kingdom twna Kangleipak kaw bammei nai e khatni Sanamahi ideology tuang movement hei ni nai bam e twna sa kan e. Kumna ntai khou kalang kanei naimei hei rui India's Armed Forces nunc ta nthak makna attack sw bam e twna sa kan e. Tiki Kuki-Zo community nunc rui thu nation building tuang taanv azuh talou bam e twna sa kan e. Kuki-Zomei rui 1917 khou rui 1919 khou Britishmei ta rih sw kan e khatni Netaji Subhas Chandra Bose le twna India tuang ningtha swmei khang rih guang kan e twna sa kan e. Mi da khou Committee on Tribal Unity rui Union Home Ministry khou Manipur khou pat bammei latlu lam khou zauc gutna minority Kuki-Zo community khang national security concerns khang rui separate administration hei tiilou o twna demand sw kan e. Mi lungc khou Manipur Police rui CRPF camp ta attack swmei zaeng nzangc khou naimei nummei phuam ta suo motu case sinthau kan the. Kolkata, September tarik 12. Rongmei Naga Students Organisation Manipur, RNSOM tuang President Rihpuilan Pamei rui kandih khou ramh mang kasiamhmei khou kazanc tatmei renowned sculptor Gautam Paul ta Kolkata khou ariuna Haipei Rani Gaidinliu tuang 12 foot bronze statue kasiamh luai khang zausin tat bam the. Haipei Rani Gaidinliu rui Rongmei or Kabui, Zeliangrong or Zemei, Liangmai, Rongmei and Inpui, Naga khatni Indian history khang taanv dai talou kanmei ta ningtowmei swna mi tuang statue hei danc thau khang e twna sa e. Haipei Rani Gaidinliu rui Nagamei kadai swna Zeliangrong Inpui khang social justice khatni aniu tuang zat zanc zay thaulou kanmeipui e. Haipei Rani Gaidinliu tuang statue hei mansei guay rui chwnmei kabam tei zauc lana lingthau puni twna RNSOM tuang cham tei rui tithay kan e. RNSOM President Rihpuilan theilayna mi tuang statue hei rui Haipei Rani Gaidinliu tuang tamhmei khatni kamei rui talou duhmei taanv guay tei guang nimei ganv khou lung tithaulou puni the twna lwmgaymei tei ndauh kan e. Imphal, September tarik 12. Manipur government rui nchangc tuang district pangu Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur khatni Kakching khou broadband internet laalou dat kan the tiki mobile data swna thu thing bam di he. Imphal khou internet service thing kanmei tei Manipur tuang latlu lam khou alatmei cham tiipatna latlu tiipat mbu nimei khou rui ngak ngam khang rui thing kan tuang e. Nchangc tuang district nunc khou chang 5 khang internet guay thinglou kan tuang e tiki September tarik 12 nungc rui broadband service guay thu laalou dat kan tuang e. New Delhi, September tarik 12. Communist Party of India Marxist General Secretary Sitaram Yechury rui kaganv asak kakhang sina ravzauc guang kanmei tang September tarik 12 Thursday khou rui kapanty tat kan the. Tingkum 72 tangmei Indian politician tei All India Institute of Medical Sciences, Delhi khou nkhamhmei thiula tei ngalou kan tuang e. Kata August tarik 19 nungc tei rui AIIMS khou phungc guangna ravchauc kahouh kan tuang e. Sitaram Yechury tei kanow Seema Srishti journalist khatni kanow kaw reymei napui le twna lungc bam tuang e. AIIMS tuang statement theilayna Sitaram Yechury rui pneumonia ravpuat naw kana guang kanmei tang September tarik 12 tingzin khwang 3 minute 5 kaimei ganv khou mak kan tuang e twna sa kan e. Sitaram Yechury kai kaikhunc rui theihmei pumc tei Premier Institute khou research khatni teaching khang donate swlou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Left Party leaders Yechury mak kanmei khou Prime Minister Narendra Modi rui lung hamhmei ndauh kan e. Congress President Mallikarjun Kharge rui ni Sitaram Yechury mak kanmei khou lung kabiumei condolences tei tii kan e. Kumna India tuang political leaders azuh rui India tuang leaders kaimei amaan the twna lung hamhmei ndauh gei kan e. Kolkata, September tarik 12. Kolkata's RG Kar Medical College and Hospital khou doctors pui ta rape swna swluai kanmei lam khou protest tat kaina West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ta resign sw khang demand sw guang gei kanmei khou Mamata Banerjee rui kamei resign sw khang ready de tiki protest tat kai bammei nunc tei thei kanmeipui khang nchumhmei latzan swloumei ta kahaw mak ge tiki kaniw tuang ngamna lialou nina protest sw bam gay e twna sa kan e. Kolkata's RG Kar Hospital tuang trainee doctors ta zauzian thay makmei thiak khou rape swna swluailou kanmei zaeng doctor nunc rui protest tat kaina bam tuang e. Supreme Court khatni state government rui protest nthaklou khang appeal sw bam sini chulou makna protest tat tat kaina bam tuang e. Mamata Banerjee rui video statement tiipat kanmei khou kamei Chief Minister post mpatlou khang kung mak ge, katuang concern thu kamei position khou bammei tei ramh mak ge tiki kakhuay makmeipui ta swluai kanmei lam khou nchumhmei latzan swloumei tei de twna sa kan e. Chief Minister post khou rui kamei nthakmei hei nchumhmei latzan de tw e thei kamei nchumhmei latzan tiiloumei swna resign sw nuh de twna sa kan e. Tiki protest tat kai bammei doctors nunc tei nchumhmei latzan ta la ni mak ge, kaniw guay tei ngam lialoumei tei rui kaniw khang nthukmei swna la bam e twna sa kan e. Mi tuang lat bam hei doctors nunc ta kamei pary ra khang kaw kanmei khou guanglou kan makmei tang sa ndauh kan tuang e. Shillong, September tarik 12. Manipur's TG English School rui Meghalaya Myngken Christian Higher Secondary School ta tie breaker 4-3 khou ngamlouna 63 Subroto Cup International Football Tournament title aguang kan the. Match tei goal 1 1 khou nganlou kanmei tang penalty shootout sw kan tuang e. Winning trophy tei Air Chief Marshal VR Chaudhari, Subroto Mukherjee Sports Education Society Chairman rui tiipat kan tuang e. Imphal, September tarik 12. Imphal khou protest tat kaina security nunc le baanv thau kanmei khou Manipur Police gaanv 33 ta nim kan the. Kumna mi lungc khou tei gaanv 7 thu tingkum 18 tang makmei juvenile se. Imphal khou protest ranna tat kai kanmei khou police personnel rui kabam azuh khou rui kaniw ta nim kan tuang e. Police rui nimloumei guay ta investigation tat kai mbu lana kaniw ruc khou kazi naimei legal action sinthau puni twna sa kan e. Manipur Police rui mi da khou protest tat kai bammei nunc ta law tuanmei taanv talou puri o twna X handle khou zaenghuay kan e. Kumna mansei guay rui Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang machuanglou pu o twna zaenghuay kan e. Nimlou kanmei nunc tei gaymei Raj Bhavan gut khang karamna police ta September tarik 10 nungc attack sw kanmei nunc ni twna cham tei rui tithay kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Office of the Tazei Foundation, Langol Tarung, Imphal. Lecturers kage nai e. Tazei Public Higher Secondary School, Longmai 2, Noney District khou khang lecturer kage naina bam e. Subject rui Physics, Mathematics, Economics, Geography hei subject padeih khang lecturer akhat akhat kage naina bam e. Qualification tei rui post graduate in their concerned subject. Preference rui B.Ed khatni teaching experience naimei nunc khang tii puni. Salary rui 17,000. Interest naimei nunc guay rui tazeifoundation1@gmail.com khou resume thau guanglou nuh e. Khatni mbuna thaylou nimei rui 8088615887 khou alamlou nuh e. Submission tuang last date rui September tarik 18 kum 2024. Shortlisted candidates nunc ta interview khang kaw puni. By HR Tazei Foundation. Guest cham. Asai September tarik 13 kum 2024 khou, May tarik 20 khou rui tarik 30 lungc khou gas booking swloumei serial number 9541 khou rui serial number 9788 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.50. Tamenglong tingnai luan. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Lautaibu tarik 14. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu de re. Asai khang tu cham hei hei khou rui ngalou the. Nthuan tingchung khwang 12 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.